kulikonse kumene mukutitsatira kuno ku wireless ya MBC. Dzina langa ndi Emmanuel Twala. Programu ina ya Tikambe kuno ku MBC timakhala muno mu studio nthawi zina timabweretsa nkhani zosiyana-siyana zimene kutikhudza mdziko muno, nkhani za umoyo, nkhani za ndale, nkhani za masewero, komanso nkhani zimene zikutikhudza timazibweretsa muno mu studio tikambiyane nkhani ngati zimenezo. Komanso nthawi zina timakhala ndi mwayi, timakhala ndi alendo amene amakhala kuti ndi akatswiri pa nkhani ngati zimenezo, amene amatikambira maganizo wawo pa nkhani zimene tikambiyana mu tsiku limenelo. Programu yathu ya Tikambe monga mukudziwa kuti mu nyengo ya zisankho pa 16 September pano dziko la Malawi likhala likuvota president, aphungu nyumba ya malamulo komanso kansala. Chisankho chichitike pa 16 September pano. Ndeno munthawi imeneyi kuchitika zambirimbiri, kuchitika kampeni, kuchitika misonkhano yosiyana-siyana yokopa wanthu, komanso eni amene afuna imene maudindo nawonso ali pa ntchito chomemeza wanthu kuti akavotere maudindo osiyana-siyana. Programu yathu ya Tikambe tikambe kwambiri nkhani ya ulumali komanso ufulu wa anthu amene ali ndi maulumali pa nkhani ya zisankho, pa nkhani ya kutenga nawo udindo maudindo osiyana-siyana pa zisankho zimene zikubwerazi. Bungwe la makoda, bungwe lathu muno Malawi, lidakhazikitsidwa ndi Parliament kudzera mu Act ya Persons with Disabilities Act number 4 of 2024, limene lidachotsa lamulo lina. Atifotokozere pano Mr. George Chusiwa, iwo ndi mkulu wa bungwe la makoda, Director General wa bungwe limene la makoda. Alimene tifuna tikambe kwambiri nkhani kuti udindo wa makoda kulimbikitsa kapena kupatsa mpata anthu amene ali ndi ulumali kuchita nawo gawo la zisankho kuti ngotani. Mr. DG, Mr. Chusiwa, ndakulandirani programu yathu lero. Zikomo kwambiri nzanga Emmanuel apotera ndira kuno. Tifuna tikambe nkhani imeneyi DG, nkhani ya makoda versus kulimbikitsa wanthu kuti achita nawo gawo la zisankho zosiyana-siyana mwana kambira muja. Poyamba tifotokozere makoda ikuchokera kuti. Zikomo kwambiri Emmanuel. I think ndikofunika kwambiri ndinene poyamba kuti nkhani zimene zofunika tizikambirana kwathunthu. Ndi nkhani zokhudza ufulu wa chibadwidwe. Yes. Ndinene pano kunena kuti bungwe la Malawi Council for Disability Affairs makoda ndi bungwe limene lidakhazikitsidwa ndi lamulo limene tikuti Persons with Disabilities Act. Pachichewa chomveka tinene kuti lamulo lokhudza ufulu wa anthu aulumali kuno ku Malawi. Right. Bungwe limeneli lasinthana ndi bungwe lija timati Malawi Council for the Handicapped makoha, limene lidakhazikitsidwa ndi lamulo la chaka cha 1971 la Handicapped Persons Act. Lusiyana chani ndi zimenezo zosiyana kuti kwa nthawi yayitali dziko lonse lapansi limaona nkhani ya anthu aulumali ngati anthu ofunika kuwathandiza, ongowathandiza, anthu mwina ofunika ntchito za chipatala kuti athandizidwe, anthu amene sangachite kalikonse pawo koma ngofunika mathandizo. Kuti handicap dio ndi chizungu sanga linali ndithu mudati muone kuchichewa kwakeku ndi nyozo ndithu. Sonyeza kunena kuti awawa sangachite kanthu tiwathandize. Kotero kuti ntchito za bungwe la makoha imene idalipo, limene bungwe limene lidatha pano, idalionena kuti munthu wa ulumali timuyang'ane kumuthandiza, kumpatsa mathandizo oyenerera mwachipatala, komanso kuonena kuti kodi nkhani ali nchakudya kapena kuti pochita nawo zakuti kodi kumphunzitsa ntchito ndizo mochita ngati mumuthandiza osagundapo nkhani ya ufulu wa chibadwidwe. Mesa ufulu ndiye kuthandizako? Kuthandizako ufulu wa munthu wa ulumali kumene tifikako. Tunena kuti poyambirirapo kumamuona momumvera chisoni. Kumamvera chisoni kuti timuthandize momumvera chisoni. Kwayu kumpatsa kuti apeze chakudya, kwayu kumpatsa kuti athandizike pa maphunziro. Zimenezo zidali zomuyang'ana munthu wa ulumali ngati kuti sangathe alibe kuthekera kapena sangachite kanthu. Komanso ulumali sumaonedwa ngati nkhani ya ufulu wa chibadwidwe komanso nkhani ya chitukuko. Mukupita kwa nthawi dziko lonse lapansi lidagwirizana pansi pa bungwe lija la United Nations ndi kukhazikitsa mgwirizano wa maiko onse a dziko lapansi okhudza ufulu wa anthu aulumali.
Right. pa Chingerezi tikuti United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Maiko onse adziko lapansi mu chaka cha 2006 adagwirizana kunena kuti mgwirizano uwu ndiwo ukhale mulozo pa nkhani ya malamulo pokhudza ufulu wa anthu aulumali, poyang'anira kuti migwirizano ina yonse imene idalipo kuyambira ma 1965 ma 1950 kumeneko ma 1948 pali mgwirizano wina okhudza ufulu wa chibadwidwe wa dziko lonse lapansi umaperekanso mwayi kwa anthu onse kuti ali ndi ufulu wa chibadwidwe. Koma pozindikira kunena kuti anthu aulumali samadyerera mokwanira ufulu wawo, angakhale kuti kunali migwirizano yosiyanasiyana. Pali mgwirizano okhudza ufulu wa ana, mgwirizano okhudza ufulu wa amayi, mgwirizano okhudza ufulu pandale, mgwirizano okhudza ufulu pachuma zochitika komanso zachikhalidwe. Pali migwirizano yochuluka, komano maiko atazindikira kuti apa mpofunika kukonza pamene adabwera ndi mgwirizano wa dziko lonse lapansi okhudza anthu aulumali ndi ufulu wawo. Kotero dziko la Malawi lidasayinira mgwirizano chaka cha 2009 kusayinira kuti ife tikugwirizana nazo mfundo uli kotero kunena kuti mfundo zili mu mgwirizano ndi mbali ya malamulo athu polemekeza ufulu wa chibadwidwe wa anthu aulumali. Kotero mu chakaso cha 2012 dziko la Malawi lidakhazikitsa lamulo lapadera kuti Disability Act 2012. Lamulo limeneli lidali lopereka ndithu ufulu okhudza anthu aulumali, maufulu kuti adyerere motani pa nkhani zokhudza kandindale, kutenga nawo mbali pa chisankho, nkhani zokhudza maphunziro, zachuma, nkhani zokhudza kaya zachitetezo, chilichonsecho chidali mchimake. Koma vuto lidali lonena kuti padalibe mvemvemve kuti kodi ndani amene ateteze ufulu, kuti ukaphwanyira ufulu bungwe limene liteteze ufulu ndiliti. Bunge la makoda lidali mulamulo lina la 1971 lija ndinatchula Handicapped Persons Act. Pamene mulamulo la 2012 munalibe kufotokoza kuti kodi bungwe la makoha limeneli nthawi imeneyo lidzigwira ntchito yotani. Panalibe kufotokoza kwenikweni, komanso padalibe kupereka kwa mdindo mwa mvemvemve kuti mdindo uyu ndamene aziyang'ana nkhani yokhudza za umoyo, mdindo uyu ndamene aziyang'ana nkhani zokhudza maphunziro, mdindo uyu aziyang'ana nkhani zokhudza chilungamo ndi zina zotero. Padalipo futa kuti lamulo ligwire ntchito moyenera. Komanso vuto lina limene lidalipo lakuti lamuloli silimafotokoza bwino lomwe kunena kuti kodi zikati kuti munthu ufulu wake waphwanyidwa, munthu waulumali apite kuti. Mudalibe mulamulo limeneli Disability Act 2012. Tsopano lamulo likakhazikitsidwa motero, ndondomeko yoyenera tikapita ku mgwirizano wa maiko onse dziko lapansi umanena kuti mpofunika kupereka njira zoyenera kuti anthu aulumali ufulu wawo ukaphwanyidwa apita akamang'ale akadandaule kuti. Lamulo limenelo la 2012 mudalibe zimenezi, kotero kuti kudali kovuta kungoyika monga ngati kulalikira mulamulo kuti ufulu wa anthu aulumali ndi uwu, koma ukaphwanyidwa ufuluwo padalibe kufotokozera kuti apite kuti. Tsono zidaoneka kuti zimenezi nzovuta, plus lamulo lijali la 1971 limenenso linali vuto lake linalonena kuti limamuyang'ana munthu waulumali kuti lidzimuyang'ana mwachisoni, momumvera chisoni, momuthandiza. Kotero kuti padali ndondomeko yowunika malamulo awiri wakuti tikhale ndi lamulo limodzi kuno ku Malawi limene lidziyang'ana nkhani za ufulu wa anthu aulumali. Powunika ntchito imene idayamba mu zaka za 2014 2015 kumabwera kuno ndi chifukwa chake 2023 kudali bill imene idalowa Parliament, Persons with Disabilities Bill imene italowa Parliament, chilinganizo chimene cha lamulo chitalowa ku Parliament, aphungu a ku nyumba ya malamulo adagwirizana ndipo bill imeneyi kapena chilinganizo cha lamulo chimene chiradutsa nkukhala lamulo imene president wa dziko lino adasayinira ndithu kuti ndi lamulo pa 31 January 2024. Bunge la makoda lidabadwa pa 15 April 2024. Tikunena pano bungweli lalowa m'malo mwa bunge la makoha, bunge la Malawi Council for Disability Affairs, limene udindo wake tsopano ngwakuti lili ndi udindo oteteza, kukweza kapena kupititsa patsogolo ufulu wa chibadwidwe. Ndeti kati kuteteza tunena kuti bunge la makoda lapatsidwa mphamvu pansi pa lamulo limeneli landira madandaulo kuchoka kwa anthu aulumali akaphwanyiridwa ufulu wawo, nkufufuza malamulowo, nkupereka ndithu mathandizo mokhudzana ndi nkhaniyo mmene bunge lilayionera. Imene ndi ntchito yoyamba chabe. Bunge la makoda lilinso ndi udindo oyika ndondomeko ndi zilinganizo zoyenera zoonetsetsa kuti anthu aulumali akudyerera ufulu wawo m'madera osiyanasiyana ngati nkhani imene tabwerera pano yokambirana imene kuti kodi zisankho ndi ndale.
komanso kuti kodi nkhani mwachitsanzo zokhudza maphunziro, nkhani zokhudza kupeza chilungamo, nkhani zokhudza chitukuko, nkhani zokhudza kodi tikunena za umoyo, nkhani zokhudza ntchito, bungwe la makoda lapatsidwa dindo umenewo. Pasi pa lamulo limene limwe chidule, bungwe la makoda lili ndi ntchito zokwanira 13, lili ndi mphamvu zokwanira 8, ntchito zokwanira 13, 13. Ntchito zimene bungwe la makoda likuyenera ina ndiyo kulembetsa mabungwe onse amene akugwira, kulemba munkaundula mabungwe onse amene akugwira ntchito yotumikira anthu aulumali. Osewa Malawi muno pasi pa lamulo isangagwire ntchito asadalembetse chifukwa bungwe la makoda lapatsidwa ntchito yowunika kuti ntchito zopita kwa anthu aulumali pa chitukuko zikuyenda bwanji. Pa chifukwa cha chimenechi bungwe lililonse lokugwira ntchito imeneyi likuyenera kulembetsa, ngakhale mabungwe anthu aulumali akuyenera kulembetsa ndi bungwe la makoda kuti tidzidziwa kuti wakuti akuchita zotani, kuti tingalangize motani kuti afikire anthu aulumali. Komanso bungweli likulemba munkaundula anthu aulumali kuti tidzidziwa kunena kuti kodi kukalonga kuli anthu angati aulumali, kodi kwacha pananga kuchikwawa, kodi nanga kulilongo kwa kabudula, kodi nanga tikapita kunkhatabe kumpamba kuli anthu angati aulumali. Ncholinga chakuti boma tizitha kulilangiza bwino pamene likuchita zitukuko zosiyana-siyana, komanso kuti mabungwe ena amene amathandiza dziko la Malawi tizithanso kwa unikira bwino nkuwalangiza bwino kuti kodi ntchito za chitukuko zikhale motani. Pali ntchito zina zimene bungwe likugwira kwa kuphatikizapo kuonetsetsa kuti tikuyendera malo onse amene akupereka ntchito za chitukuko kuti zikufikira anthu aulumali. Kuyang'anira ndi tikunena kuti apa simudachite bwino, tikakamba nkhani ya malo ofikirika ndi imodzi mwa iyo, kaya nkumabanki, kaya kwa kuolemba anthu ntchito, lamulo likupatsa mphamvu bungwe la makoda, kaya kulowa m'maofesi kumene kapena nyumba za anthu kumene kuti uku mwachitsanzo amasunga mwana wa ulumali amene sapita ku sukulu. Bungwe ili likutipatsa lamulo likupereka mphamvu kubungwe la makoda kunena kuti likhoza kukayang'ana mmenemo, ndipo pali zotsatira zake pasi pa lamulo kuti bungwe la makoda likafufuza nkupeza kuti pali ndithu kuphwanya ufulu wa chibadwidwe likuyenera ndithu kumapereka zigamulo zimene ndithu zigamulo zimenezo munthu amene akuyankha zimenezo kapena bungwe limene likuyankha zimenezo kapena bungwe la boma kapena sila boma likhoza ndithu kulandira chilango. Muli ntchito yambiri ndiyese zidokhala yake kwamba mandate yanu kunkhani zosiyana-siyana. Koma lero tifuna tilowerere pamene munakamba fundo ija ya ufulu wa anthu aulumali pankhani ya ndale. Mukulowa bwanji komanso zikuyenda bwanji pamene tikukonzekera chisankho cha pa 16 September chaka chino? Zikoma kwambiri. Nkofunika kutsindika kunena kuti anthu aulumali ali ndi ufulu wotenga nawo mbali pa ndale komanso pa chisankho monga munthu wina aliyense. Izi zili m'malamulo akulu a dziko la Malawi Constitution. Zimene zinozofunika kuti timvetse kwambiri. Nimuthandize timvetse chifukwa ndi nkhani zingapo zomfa mtanthauzitu pamene. Tikamakamba tisadafike kumakamba za malamulo onsewa. Mwanena kuti handicapped? Ndiye mwachoka kuti ayi handicap kuti koma tikhale aliyense on equal footing. Ndiye munena pano kuti tikhale ndika mbali kena kapadera ka ufulu wa anthu aulumali pankhani ya ndale. Achabwino. Ndi mafuna simukutsutsana nokanoka. Kutsindika kwake nkwakuti ufulu umene tikuunena umene udali mu mgwirizano uja wa ufulu wa mayiko onse a dziko lapansi ufulu wapadera. Ndi ufulu omwewo koma kutsindika. Ufulu umene tikuunena uli mulamulo limene lili m'manja mwanu. Lamulo ufulu umene si wapadera dera, situkumanga maufulu kapena ufulu watsopano ayi. Situkukhazikitsa lamulo silikukhazikitsa ufulu watsopano ayi. Ndi ufulu omwewo koma kutsindika nkufotokozanso kuti kodi maudindo adindo osiyana-siyana ngotani pankhani imene. Ndifotokoze motere. Maka pankhani imene ya ufulu wa chibadwidwe kutenga nawo mbali anthu aulumali pandale ndi pachisa ndi nkhani ya zisankho. Ndi ufulu umene uli mu migwirizano yosiyana-siyana ya ufulu wa chibadwidwe pa dziko lapansi. Koma kwathu kuno ku Malawi lamulo lathu lalikulu limene limaposa malamulo onse Constitution likupereka ndithu ufulu mugawo 40 amanena kuti munthu wina aliyense ali ndi ufulu otenga nawo mbali pandale komanso pa zisankho akhoza kukhazikitsa chipani munthu waulumali. Munthu waulumali akhoza kuchita nawo kampeni. Munthu waulumali ali ndi ufulu olembetsa munkaundula wa vote. So why do you need to have a special talk? Izi titsindike motere kunena kuti chifukwa chonena kuti anthu aulumali kwa nthawi yayitali akhala kuoneredwa nkodi posawaganizira kuti ali ndi ufuluwo
posawaganizira kuti ali nkuthekera, posawaganizira kuti akhoza kuchita chilichonse. Chifukwa cha zimenezi nchifake tukamba pano, komanso tikukamba zimenezi chifukwa chokuti tili ndi vuto kuno ku Malawi limene lilipo lakuti anthu aulumali kwa nthawi yayitali akhala asakutenga nawo mbali, akusankhidwa kwakhala kukuchitika tsankho kuti anthuwa asatenge nawo mbali mokwanira moyenera pa nkhani ya ndale, pa nkhani ya chisankho. Kotero kuti lamulo ili mwapadera kuti moyang'ane mulamulo limeneli gawo 33 likupereka ndithu udindo wapadera ku bunge la Malawi Electoral Commission loonetsetsa kunena kuti zonse zili mchimake kufikira anthu aulumali kani nkhani yolembetsa, nkhani yovota, nkhani yopereka uthenga, kuti zonse zili mchimake. Lamulo lomweli likunenanso kuti anthu aulumali ali ndi ufulu potsindika zija zili mu gawo 40 la lamulo lalikulu. Anthu aulumali ali ndi ufulu otenga nawo mbali pa zochitika zonse kuphatikizapo za chitukuko. Akhoza kukhala nawo makomiti achakumudzi ADC, akhoza kukhala nawo mu zochitika zosiyana-siyana. Ndiye bunge la makoda pa udindo wake pansi pa lamuloli lapatsidwa udindo oyika ndondomeko zapadera kuti nkhani mwachitsanzo yokhudza kutenga nawo mbali pa ndale participation. Bunge la makoda lionetsetse kuti lukulongosola zimenezi komanso likufikira adindo onse kwalangiza bwino nkumaona kuti kodi nkhanizi zikuyenda bwanji mwapanganji kwa nthawi yayitali. Anthu aulumali mwachitsanzo uthenga siwafikira wachisankho. Ino ndine tikudziwa malamulo achisankho alipo angapo amene asintha mwina malamulo okwana 10. Anthu aulumali kumavuta kuti uwafikire uthenga umene. Chinanso nchakuti ngakhale kachitidwe kandale kuno ku Malawi anthu aulumali amakhala kumbali sapezeka nawo ngati muone iwowa chifukwa choti amayang'aniridwa nkodi nkovuta kuti akhale nawo m'magulu menemo. Mukayang'ananso muona kunena kuti nthawi zambiri anthu aulumali pa nkhani zonena kuti iwowo mwina apezeke kupikisana nawo kumene pandale kumakhala kuvuta kumene. Zisankho zija mwachitsanzo zachipulula anthuwo amapezeka kuti kulibe. Anthu aulumali powapatsa udindo nthawi zambiri kumakhala ngati kwamvera chisoni. Aya akhale apo tiwayike apa. Kokha mwina kokhudza kuti kokambirana za ulumaliwo ndikumene amapezeka iwowo. Koma kulibe kafukufuku pa dziko lonse lapansi amene adasonyeza kuti anthu aulumali ngolephera pa udindo, ngolephera kuti sangatsogolere ena. Kulibe kafukufuku ameneyo, kulibe. Nditsindike pano ndi chifukwa chake tikunena kuti anthu aulumaliwa iwowo ali nkuthekera kuti akhoza kuchita chilichonse pandalepo atenge nawo mbali. Chifukwa nkhani ndi yakuti kupatula chilema chimene ali nacho, chifukwa nkhani ya ulumali machokera ku chilema. Chilemacho muchike apo koma tizikamba zakuthekera kumene munthu ali nako ali mchilemacho, komanso kuti awupatsidwa zinthu zotani zomuthandiza mwachitsanzo mayendedwe kapena kumva kapena kuti kuona. Munthu amene ali ndi ulumali osaona, munthu amene sikuti saona, munimvetse pamene sikuti saona, akufunika mathandizo ena kuti adzitha kukwanitsa kuona kwake yeye nkwazida. Amafunika ndodozi chazoyendera ngaya kupita kaya kuti kunsonkhano wa ndale awenera kuthandizika motero. Munthu amene ali ndi ulumali wakumva sikuti yesa akumvayi, amamva mu njira zake. Njira zimenezo nzoyenera ziperekedwe mwachitsanzo pamene tikupanga misonkhano ya ndale tigwiritse ntchito chiyankhulo chamanja, sign language. Manifesto ngakhale achipani ayike mu ndondomeko ija ya chiyankhulo chosisita kuti anthu sakhoza kutana, anthu amene ali ndi ulumali oona kuti akhoza kutana, akhoza kuwerenga nawo. Zinthu zimene zimudati muone ino ndine tikhoza kugwirizana kunena kuti angakhale anzathu amene akufalitsa uthenga wachisankho muona kunena kuti mmene akuperekera uthengawo sikuti anthu onse aulumali ungafikire. Ena akumakambirana pa television kumene umapezeka kuti akukambirana popanda ndithu chani kodi, popanda sign language, popanda chiyankhulo chamanja. Ndekuti amva bwanji anthu amene ali ndi ulumali wakumva. Fa Malawi muno muli pafupifupi anthu 500,000 tikatengera chiwerengero cha National Statistics Office 2018 atachita kafukufuku. Mukaona muona kuti ndekuti anthu ena tukwasiya mbuyo. Muona kuti angakhale mabungu amene sali aboma amene amagwira ntchito ambiri yokhudza kuphunzitsa anthu zokhudza chisankho, mukaona muona kuti ambiri sakugwiritsa ntchito njira zoti anthu aulumali zikhoza kuwafikira. Zonsezi zimakhala ngati kuti zimaphwanya ufulu kapena kuopseza ufulu wa munthu waulumali kutenga nawo mbali pa chisankho. Chifukwa chonena kuti munthu waulumali kuti iyeyo atenge nawo mbali bwino pa chisankho, apange chiganizo cholozeka, chiganizo chogwirika, akuyenera kukhala ndi uthenga. Uthenga atu ndi mphamvu timatero. Ndiye ife ngati bungwe la makoda pansi pa lamulo tikunena kuti pali zingapo zoyenera kuti zikonzeke komanso zina zimene tikuziona kuti zikuchitika bwino.
tinene pano kunena kuti zilipo zimene zachitika bwino kuyambira kukonzekera chisankhochi kufikira lero zimenezo tikozo kutikambirana ndithu ndichindiziti zilipo zimene zachitika zabwino ndinene pano mwachitsanzo bungwe la Malawi Electoral Commission loyendetsa chisankho mdziko lino lidaika ndondomeko yapadera dera pansi pa ndondomeko yawo imene akuti strategic plan 2023-2028 lili ndithu ndisanamira yoonetsetsa kuti anthu onse oponderezedwa anthu onse amene amaoneredwa nkodi atenge nawo mbali mokwanira pa chisankho muli ndithu mfundo zokhudza kuti anthu aulumali kodi ndangati amene alembetsa mu chisankho tidziwe kuti ali kuti tikathandize bwanji ndikhoza kukuwuzani apa athu alamuli apa kuti kwa nthawi yoyamba chiyambire kuchita chisankho mu nthawi ya democracy ku Malawi kuno chisankho chimene bungwe la MEC latulutsa manambala nkumanena kuti anthu aulumali alembetsa ngati pa 7.2 million chisankho ichichoka mbuyo musizi nkachitika inu mumadziwa kunena kuti chisankho lero lino tunena zoti 137,925 ndamene akunena kuti alembetsa mu chisankho ankangoponya amakhala kuti akakafikira kumeneko kumakhala kuti amadziwa kunena kuti mwina ali kwakuti chani koma kumatipereka uthenga umene komanso podziwa kunena kuti tichite motani zimavuta ndinenenso china chabwino chimene chachitika takhala tikukambirana kuyambira mmene timachita kulembetsa munkaundula bungwe la MEC lakhala likuchita zokambirana ndi bungwe la makoda komanso bungwe lija limene lili kholo la mabungwe anthu aulumali FEDOMA Federation of Disability Organizations in Malawi takhala tikukambirana komanso ndi mabungwe anthu aulumali ife bungwe la makoda sitingagwire ntchito tokha opanda mabungwe amenewo nkhani yokhudza kulembetsa abungwe la MEC adatipeza ife amakoda ndi FEDOMA kuti kodi tichite zotani tikadziwe bwanji anthuwa kodi matchula bwanji mayina awa kodi anthu amenewa angakadziwe ngakhale kuti pena padachitikapo perewera kuti sipadakhale mwayi wokuti atipatse mwayi kuti tiaphunzitse anthu ogwira ntchito ya chisankho koma kwa nthawi yoyamba ifeyo tikadakonda kunena kuti tiphunzitse amene akugwira ntchito ya chisankho amene kumene amaphunzitsako kuti adziwe kunoti kodi munthu waulumali angamudziwe bwanji mwachitsanzo podzalembetsa amaoneka kuti awa atwala saoneka awa kumuna kumva kukuvuta mwina kuyenda ali pa wheelchair sono ulumali mkunena ndi ulumali umene mukhoza kuona ndi maso ndipo ndifotokozeso motsindika mwamvemveve kunena kuti nambala tikunena ija kuti 137,925 ndochepa anthu acha amene ali mkaundulacha ndipo ameki tidakambirana nawo tidagwirizana nawo ndithu kunena kuti anthu akhoza kukhala ochepa kotero kuti pamene anthu akupereka zikalata zawo zofuna kuyimira amati nomination papers kukhale ife tidakambirana nawo kuti kukhale kuvuta kunena kuti inuyo mudziwe chifukwa anthu ena adzibweretsa kuti nda ulumali wawo sada unene polembetsa silanga malamulo amafuna kuti munthu first stage first stage kapena kuti pamene pachiyambi pamene pokalembetsa ulumali wina mwachitsanzo ulumali wakugwa ulumali woyiwala mwachitsanzo ndi ulumali umenewo munthu sanganene anthu ena amachita nawo ulumali wawo omwe manyazi sanganene koma pa nthawi imene yofuna kuti iwo apereke ndalama yotchipirapo yotsika kuti afuna kuyimira uphungu mwachitsanzo ndalama yotsikirako ya anthu aulumali inali 1,250,000 ndiye munthu afuna kupereka imeneyo koma munkaundula muja palamula onela kuti apezeke kuti ndi waulumali koma anthu amenewo kunali kovuta fa ena akhoza kupezeka kuti mmene muja munkaundula mukuonetsa kuti iwo si aulumali koma ulumali uja ali nawo tidagwirizana ndi ameki ndipajamamva kunena kuti ameki amanena wamkulu wa bungwe la MEC kunena kuti mupite ku bungwe la makoda anthu osauluma mukatenge zikalata zotsimikiza kunena kuti iniyo ndawo fa pansi palamulo limene la Persons with Disabilities Act bungwe la makoda gawo 21 lili ndi udindo olembetsa anthu aulumali kuti anthu uyu ndi munthu waulumali kuti ngati pali ntchito zonse zokhudza za chitukuko ziti zonse zimene zikumukhudza adziwike kumene kuti akhoza kulandira mathandizo apa chitukukocho mogwirizana ndi ulumali wake ife makalata amene watimaperekwa ndipo tinapereka makalata kwa anthu okwanira 81 out of 137 muja ena analoka vota chabe amenewo ena analoka vota chabe koma anthu amene tinapereka kunena kuti anthu awa afuna kuyimira maudindo osiyana anali anthu 81 amene tinapereka makalata kuti uthenga ujana nena chairperson uja Justice Ntalimanja ana kuti pitani mukatenge ma certificate udali woyenerera ndithu kuti uthenga umene unali woyenerera chifukwa iwowo amanena zimene mogwirizana ndi malamulo achisankho osati kugwirizana kokhako koma mogwirizana ndi malamulo achisankho
malamulo achisankho akunena kuti munthu uyo apereke umboni kuti ndi munthu wa ulumali. Ndipo ndinene pano kunena kuti ena amene amabwera kuti akufuna kudzatenga ma certificate timakana ndithu ena kunena kuti ayi chifukwa tili ndi upangiri wathu ngati bungwe la makoda umene mumakana kuti inu sino ulumali. Ena alipo amene timakana kuti sa ulumali. Ndimafuna kufotokoza kuti pali upangiri pa dziko lonse lapansi pali njira imene amagwiritsa ntchito kaya ndi ku Kenya kaya ndi ku Pakistan kaya ku South Africa kaya ku India kaya ku Mangalande kumene njira imeneyo ndimene ife ambunge la makoda timagwiritsa ntchito kotero kuti anthu amene tinawapatsa zikalata ma certificate anali anthu okwana 81. Anthu amenewa panali aphungu amene akufuna kuyimira uphungu ndena amene akufuna kuyimira ukhansala. Panthu amene wandinene kuti amene pakadali pano bungwe la meke lavomereza alipo anthu okwana 57 amene bungwe lavomereza amene mu ndandanda watuluka kuti anthu awo amene akuyimira anthu aulumali alipo 57 ndikoyamba satata kumadziwa kuti anthu aulumali ndi amenewo. Ndiye timafuna kunena kuti zinthu zimenezi ndi zinthu zolozeka zimene zili zabwino. Mundimvetsa pamenepo kuti nzoona DJ kotero kuti tikamadziwa zimenezi ndekuti tizidziwa kuna kodi tikamanena kuti tukamba za democracy yokomera anthu onse kodi democracy imeneyi yoyenda bwa democracy sitingati yokomera anthu onse popanda kukamba za anthu aulumali. Komanso sitingamanene kuti tuchititsa chisankho chokomera onse fa chisankho choyenera chikhale chofikirika pamene sitikudziwa kunena kuti kodi anthu amene ali ku Blantyre ku Karonga ku Chikwawa ku Lilongwe ku Ntchisi ku Dowa ku Nkhatabe ndangati amene akavote pa 16 September apano mwezi wa mawa koma amene wanga ulumali adzafuna mathandizo otani. Zinthu zimenezi apapa ifeyo tithokoze bungwe la meke kunena kuti ayesetsa makamakaso pomakambirana ndi magulu anthu aulumali pa zimenezi. Tikunena pano mpakuti ameki ali ndi chikonzero chawo chonena kuti anthu amene akawathandize bwanji. Ifeyo ngati bungwe la makoda tikupitirira kuyang'anira chisankhochi. Tidayamba nawo kumayang'anira kuyambira pa nthawi yolembetsa nkumaona mavuto amene alipo nkumafotokozerana nawo. Komanso takhala tikugwira ntchito ndi mabungwe amene sali aboma anzathu achisankhochi bungwe lija lophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana National Initiative for Civic Education Trust tayenda nawo kwambiri. Tikugwiranso ntchito ndi mabungwe ngati aoleki tikugwiranso tikugwira ntchito ndi mabungwe ngati Oxfam tikugwiranso ntchito ndi mabungwe ngati Youth and Society poonetsetsa kuti achinyamata amayi amene ali muli anthu aulumali muli anthu aulumali tikamaka za amayi muli alimonso amayi aulumali achinyamata muliso achinyamata aulumali abambo ndese mugwira nawo abamboso tikati anthu aulumali tukamba onse ndi abambo omwe mwina ndikupatse kuti ndikupatseni chisanzo kamba mabungwe amene akugwira ntchito ndi amayi ndatsika pa anthu amene wawo mwachisanzo kuti anthu amene bungwe la meke lavomereza anthu amene akuyimira UMP amene bungwe la meke lavomereza amayi alipo 3 abambo 13 amene akuyimira ukhansala amayi alipo 8 abambo alipo 33. Kusonyeza kunena kuti pakadali pano ngati bungwe la makoda tikudziwa chisankho kuti mu chisankho ichi amayi aulumali sakuchita bwino. Kusonyeza kuti kutsogoloko ngakhale mabungwe amene amagwira ntchito yokhudza kukweza amayi pandale komanso pa chisankho mmene amagwirira anzathu aoleki Oxfam INGO GCN ifeyo pano patapeza uthenga kuti tikhoza kuwadziwitsa kunena kuti mukamachita ntchito zanuzi mugwira ntchito yotamandika inde koma tayang'ana mkoniso kwa amayi aulumali. Mukaona ndi mmene manambala akutulukira sizoona. Mukaona tabwelezaniso na manambala awo amene ndinawo chidu kwambiri mwina ndiyambe kufotokoza kunena kuti pamene achatida apereka 81 acha amene adadzatenga zikalata certificate ku makoda amene amati akayimira UMP uphungu kapena ukhansala amayi pa uphungu otenga zikalata chabe otenga ma certificate amayi adali 7 lero amene avomerezedwa amayi ndi 3 abambo adali 19 pa UMP kapena pa uphungu lero amene avomerezedwa ndi 13 makhansala amayi adali 16 amene avomerezedwa 8 makhansala abambo adali 39 amene avomerezedwa 33. Pakati pano ngati bungwe la makoda tikukambiranabe ndi maofesa athu akugwira ntchito athu amene ali ku maboma konse mfati magwira ntchito dziko lonse lino ndiye tikukambirana kuti tione kuti anthu amene akanidwa awa ali nzotani koma ena ndoti alemba ndithu zikalata amatapiro kuchita kumeki izozo nzawo koma izakumeki so chimene mafuna onena nchonena kuti uthenga wina umene tikamayang'ana
uthenga oterewu china chimene tidzichiona ngati dziko nchakuti kodi tiuchita bwanji ngati dziko pamene tikukweza ufulu wa anthu aulumali pa chisankho tikayang'ana amayi tikayang'ana achinyamata zinthu zonse zoyenera kuziyang'ana komanso tikufikira ifeyo mabungwe osiyanasiyana kuti kodi uthenga wanu mupereka uthenga otani. Kupatula pamenepo ndinenenso kuti bungwe la Makoda likufikira zipani kudzera ku bungwe lija la zipani Center for Multi-Party Democracy kuti kumene kufatika makamba za anthu akuyimira pa chisankho tukamba zoti zichokera ku chipani china chimene atwala ndikhoza kudziwitsani nchakuti mwa anthu ambiri anthu amene awavomereza abungwe la America anthu aulumali ambiri akuyima paokha mukayang'ana kuti ku chipaniko anapanga ngati dushu ambiriwa akuyima paokha pa chifukwa chonena kuti machitochito athu ndale ku Malawi kuno mwina tidakali kutali koma ena ndithu alipo amene akuyimira zipani kotero kunena kuti tikufuna kunena kuti popita patsogolo tikhale kambirana ndithu ndi zipani ndondomeko zoyenera kodi tichite zotani kodi anthuwa kuphatikizaso pamenepo kufikira wina aliyense kaya ndikufalitsa nkhani komanso anzathu kumeki tikuona kunena kuti ntchito imeneyi yofunika kuti ipitirire bwino pokhala muna ndondomeko zapadera kukhala ndithu ndondomeko ija pa Chingereza amati policy nkumadziwa kuti kodi tichite zotani pa nkhani ya uthenga pakali pano mutati muone abungwe la Meki akamapereka uthenga wawo angakhale wamkulu wa bungwe la Meki nthawi iliyonse ali pa wireless iliyonse yakanema osati ku MPC kokha kuno mumaona ndithu pali pakona pali munthu ndithu amene akupereka chiyankhulo chamanja chicha pomatanthauzira zimene akunena kaya apita kuma wireless ena kumene iwowo kumene kusapanga mmene mmachitira kuno ku MPC muona zimenezi ndi chimodzi chimene tikuona kuti bungwe la Meki lachita chabwino cholozeka pa nkhani yoonetsa kuti aliyense asatsalire mbuyo popereka uthenga wa chisankho. Imani pamenepo amenewa ndi Director General wa bungwe la Makoda Malawi Council for Disabilities Affairs Makoda ndipo ndi Mr. George Chiusiwa amene akutikambira pano nkhani zokopa nkhani zosangalatsa nkhani zopatsa chiyembekezo tibweranso pasachedwa apa konkuno ku MPC program ineyi ya Tikambe. Program yake ya Tikambe kuno ku MPC ndili ndi Director General wa bungwe la Makoda Mr. George Chiusiwa amene akutikambira nkhani zimenezi zosiyanasiyana nkhani zimene tikukamba lero ndi nkhani ya ufulu wa chibadwidwe wa iwo amene ali ndi ulumali pa nkhani za ndale either to participate kumaso ngakhale kuvota kapenanso kuyimira kumene maudindo osiyanasiyana amene alipo pa president councilor kumaso phungu nyumba malamulo 16 September mdziko muno muli chitika chisankho chosankha akuluakulu atatu amenewa ndipo akutikambira kuti udindo wa iwo ngati Makoda kumaso limbikitsa iwo amene ali ndi ulumali kuti achite ziwiri zimenezi akavote kumaso achite nawo mpikisano amene kuti udindo wawo makhala wotani ndi munandikambira DG tisanapite ku break kuja kuti mukukondwa ndilokondwa zimene zachitika zina zimene mwaona kuti zikuthandizira kumaso mwapeka uthenga wamphamvu kwambiri mabungwe amene akulimbikitsa maufulu anthu aulumali kuti aonepo pambali zosiyanasiyana ngati boma lachitanji inu ndi mbali imodzi ya boma for Makoda is parastatal komanso ndipo ndi mbali chigawo chimodzi cha boma mukuchitanji mwachitanji tsopano komanso udindo wanu mukaze boma likuchitanji kuthandizira kuti iwo amene ali ndi ulumali alingana kugawa pa zimenezi. Ndikofunikira kuvomereza kunena kuti tikamakamba nkhani ya malamulo ndi ndondomeko zili bwinoko pakadali pano kukamba nkhani yokhudza ufulu wa anthu aulumali kuti adyerere ufulu wawo tikambe posachedwa masabata atatu apitawo boma lakhazikitsa ndondomeko yapadera yokhudza ufulu wa anthu aulumali kuti National Disability Policy imene yalowa m'malo mwa ndondomeko ina imene inalipo mbuyomo ya chaka cha 2006 imene inali ndondomeko koma yakale tikunena pano nkhani zonsezi zokhudza anthu aulumali komanso ufulu wawo pandale komanso ufulu wawo pa chisankho zili mmenemo mu ndondomeko imene ndinenenso kuti chokhacho chongokhala ndi lamulo limene lilokhudza ufulu wa anthu aulumali kuno ku Malawi ndi chinthu chimodzi chimene tikhoza kulosa kunena kuti chachitika bwino. Ndinenenso kunena kuti dziko la Malawi mu December 2023
ngati dziko lidasayinira mgwirizano wa maiko onse amu Africa okhudza ufulu wa anthu aulumali, African Disability Protocol. Chinthu chimenechi si chinthu chamasewera, chifukwa chonena kuti pa maiko onse kandi 54 amene ali muno mu Africa tunena pano mwina ndi maiko 19 amene asayinira mgwirizano umenewo, ndipo dziko la Malawi lili mwa maiko amenewa. Ndi chinthu chimodzi chimene tikunena tikuyamika makamaka pa nkhani iyi ya chisankho. Tinene pano kunena kuti zimene likuchita bungwe licha la meki ndi zinthu zimene tikuona kuti ndi zabwino, chifukwa pakadali pano ngakhale abungwe la meki akonzeka popereka zipangizo zoyenerera kuti anthu amene ali maulumali osiyana adzathe kuvota. Zinthu zimenezi ife tikukondwa nazo ngati bungwe la makoda. Kuphatikiza apo ndinene kuti chokhacho chonena kuti uthenga wa chisankho ndi kumapereka mu zinenero kapena kuti mu njira zoperekera uthenga zoyenera, tikuyamikanso ndi ntchito yabwino. Komanso izi zomati akufuna kuchita china chake chokhudza anthu aulumali poyang'anira chisankhochi ndi kumayitana magulu anthu aulumali. Ife izi tikukondwa nazonso. Misonkhano yonse ija ena kuti tsopano chifukwa chani tsitsa mwakamba ndithu ufuzi manena kuti ayi kwanthaita atsalira mbuyo koma boma chifukwa chani mwatsitsa ma nomination zolipira ndalama zijani kunena kuti mukatero ndi kuti so mukuyambitsanso kuti kusonyeza kuti tamvere chisoni ibe tachepetsere mtengo. You're not putting them on the equal footing. Ayi tsopano tifotokoze chonchi tikamanena kunena kuti kwayika anthu mofanana kuti ajerere ufulu wawo mokwanira, simutenga anthu amene ali osiyana kale nkumati mukwayika mofanana. Ayi mundimvetsa pamene uyo olemera kale uyo osauka nkumati muyike ndondomeko yoti akhale pofanana. Anthu amene wasafanana kusiyana kwawo pachuma, kusiyana kwawo mmene alili ngati anthu, kusiyana kwawo kumeneko kuchititsenso kuti ajerere ufulu omosiyana. Ngamwina bwina nkutheka kuti waulumaliyo ali makobido opsa kuposa uyu amene ali walunga. Izi mumvetse zonena kuti ndi mukamuzo kuti tikuchepetsera akuyana. Mumvetse kunena kuti anthu aulumali angakhale kuti adakhala kuti ali ndalama pali chuma china chimene chimafunika chifukwa cha ulumali umene munthu ali nawo. Ndikupatsani chitsanzo. Munthu waulumali amene ali ndi ulumali waziwalo amafuna njinga kuti aziyendera, amafuna ndodo kuti aziyendera. Munthu amene ali ndi ulumali wakumva amafuna zipangizo zija mwina zoti azitha kumva bwino, amafuna munthu kuti amuperekeze ku msonkhano kako kachita kampeni uyo amene amachita chiyankhulo chamanja. Munthu amene ali ndi ulumali openya, munthu amene amafuna ndodo amafuna kuti apite ndi munthu wina akoti akamuthandizire. Akamapita kandi kukapangisa kampeni kapena kukakopa anthu ayenera kukhala ndi munthu uja amulipire. Mundimvetsa pamene ndiyeno zinthu zimenezi nzofunikira kwambiri kuziganizira. Ndalama ija imene idanena kunena kuti titsitse ndipo tiyamika kwambiri chifukwa chonena kunena kuti adaganizira kunena kuti ulumali uli ndi ndalama zina zimene zimafuna uli mchuma china kotero kunena kuti nzofunikira kwambiri. Kunena kuti anthu akhale pamodzi akhale mmene mufotokozera kunena kuti akhale kuti ofanana, simungawayika anthu osiyana kumati mukuyika pa mulingo ofanana. Ndifotokozeso motero kunena kuti kuno ku Malawi komanso maiko ambiri ku maiko osauka anthu aulumali amakhala kuti ali pa mavuto adzaonene pachuma, amakhala pa umphawi kotero kuti kuwapempha kuti adzipereka ndalama zochuluka kuti ayimire chisankho ndikulakwa posaganizira umphawi wawo, chifukwa chonena kuti kutenga nawo mbali pa ulamuliro wa demokrasi, kutenga na ufulu ngosagulitsa. Ndiyeno munthu amene ali pa umphawi asalephere kutenga nawo mbali pandale kuti akhale mdindo chifukwa ngosauka. Ayi ndiye kuti tiluza dziko liluza upangiro umene ali nawo, ability yawo. Upangiro umene munthu yali nawo dziko liluza kuti upangiro umene munthu yakhozokhala kansala akhozokhala phungu wa ku nyumba ya malamulo. Upangiro umene dziko liluza kuti likhale nchitukuko chabwino chifukwa chonena tunena kuti awangawo umphawi asatenge nawo mbali pachani pachisankho. Ndiyeno pakufunika ndondomeko zoyenera ndipo tunena pano kukamba kuti anthu aulumali kudzera kwa mabungwe yawo akhazikitsanso kuti disability manifesto ndikhubi yamwena mwamvako. Akhazikitsa ndithu liwu lapadera lokhudza anthu aulumali zoti atsogolera ndale achite zipani zichite komanso amene akupikisana nawo achite zimene zija zikugwirizana kwathunthu ndi malamulo a dziko lino, zikugwirizana kwathunthu ndi fundo za ufulu wachibadwidwe okhudza anthu onse komanso ufulu wachibadwidwe okhudza anthu aulumali. Kotero kuti ngati dziko kumene tikulowera tiyenera kumafunika kuti tiyike ndondomeko mwachitsanzo ku zipani
ndondomeko zokweza anthu aulumali pa maudindo achisankho pa maudindo kuti atenge nawo mbali komanso pa zochitika za ndale kumeneko. Tionetsesenso mwina malamulo athu titasintha kunena kuti patakhala ndithu nambala yochita kuyikika m'malamulo kuti awa tizisankha azikhala anthu aulumali kuti azisankhidwa mapadera kunena kuti awa aulumali okhaokha ncholinga kuti manambala mukuchita kukonza mwadala. Kukonza mwadala kunena kumaiko ena zimenezi adachita kale ngakhale muno mu Africa azathu ku Kenya zinthu zimenezi nzofunika ukachifukwa chonena kuti mutati muone chifukwa cha mmene anthu aulumali takhala tikuwatengera kuno ku Malawi kwa zaka timaona ngati anthu achabechabe chifukwa cha chimene anthu ena kumakhala kovuta kuti apezeke kuti akawavotere. Angakhale tunena pa ntchito kumene kumakhala kovuta kuchipani kumene kuja kumakhala kovuta tunenaso kuti kuzipani kukhale ndondomeko zoyenera zonena kuti anthu aulumali awayike pa udindo chifukwa cha mmene alili kungotengera kuthekera kwawo osati kwamvera chisoni. Mundimvetse pamenepo kutengera kuthekera kumene ali nako awayike pamenepo posatengera kuti ya tivoterane pano kuti tione kuti munthu waulumali amene apambane ndani ayi koma ndondomeko yapadera ngati muja amatha kuchitira kumanena kunena kuti lamulo Zokhuza kusasiyana pakati pa amuna ndi akazi samanena kuti muonetsetse kuti pa maudindo ena asakhale opitirira 6 ena asakhale opitirira 4 ngati anthu alipo 10 zimene zijaso zimene tikuzifuna kunena kuti angakhale kundaleku kuchisankho zimene zitachitika chifukwa chonena kuti lidzakweza liwu la anthu aulumali. Munthu waulumali foti ulumaliwo ndi amene amaumva akakhala kuja ku parliament ola akhale ku console kuja ndi amene angakapange ziganizo zokomera anthu osaulumali. Ndikuwuzeni pano kunena kuti Malawi muno muli anthu pafupi 12 pa 100 aliwonse amene ali aulumali. Kodi anthu amenewa liwu lawo ngati silimveka chitukuko chathu tupita nacho kuti pamene tikukamba za chitukuko chokomera onse pansi pa loto lija la chitukuko la dziko la Malawi 2063 ndetu unena kuti kuzipani kukhale ndondomeko zoyenera zokweza anthu aulumali. Tikakamba anzathu abungwe la Electoral Commission tikhalenso ndondomeko kumene zoyendetsa chisankho anzathu onse amabungwe osiyanasiyana amene amagwira ntchito yokhudza chisankho popereka uthenga pophunzitsa anthu kumene konso tifikireko. Ndifotokozenso kunena kuti ena amene tikuona kuti ali ndi udindo wakulu ndi anzathu amene amayang'anira chisankho. Tine mabungwe akonkuno ku Malawi amene amayang'anira chisankho ena anzathu achisankho ochi anaisi komanso kwabwera anzathu a European Union ndi mabungwe onse amabwera African Union amabwera Commonwealth amabwera SADC. Tunena kuti amenewa akamayang'anira chisankhochi ayang'ane konso kunena kuti kodi anthu amene ali aulumali akutenga nawo mbali bwanji. Ayang'anira lutsiko lovotali nanga nalipo mpuyo kuma ayi tsono mmene abwera tikumva kuti abwera iwo wasikuti ayang'anira tsiku lovota mukaona kufika tsiku lovota patsala ndithu masiku ayang'anira nthawi yonse koma china chimene tikufuna nchakuti tikamati kuyang'anira suzumireso mmenemo kuti kodi mwayika ndondomeko za mtundu wanji komando tikati kuyang'anira sikusuzumira kwenikweni kongoona ndi maso kuyang'anira nkokuti afunsenso mabungwe anthu aulumali ndi zinthu zimene mwaziona kuchokera pamene chisankho timakonzekera chifukwa inu ndi ine atwala tugwirizana kuti chisankho ndi ulendo sichinthu cha tsiku ndi ulendo ndithu ulendo umene udayamba mwina nthawi imene timakonza malamulo kenaka nthawi yolembetsa ndi zinazotero kupereka uthenga kufika nthawi ya kampeni misonkhano imene akuchita anthuwa kufika tsiku lovota lenenilo mpaka na tsiku lotsamaliza koterako kuti kungovota pa 16 chisankho chenaso cha 2030 chidzakhala chayamba utimati ndi ulendo ndiye nkhani yonse awawo amene abwera amene akuyang'anira chisankho tikati kuyang'anira chisankho ku Malawi asayang'ane pokapo ngosuzumira pa 16 September ngazote tsiku limene niwaza kuti muyenda bwanji pala tikati kuyang'anira chisankho pa Chingerezi timati long term election observation and short term election observation kotero kuti tikuyang'anira kuti kodi mu nthawi yonse izachitika nzotani nkhani yolembetsa icha nkhani yophunzitsa anthu ngati ife pano mukuona kwathu ngati amakoda nkhani yopereka uthenga wa chisankho sidayende bwino kwenikweni kuchokera kumayambiriro osati panopa pamene tikupita ku chisankho koma kuchokera pamayambiriro malamulo atasintha kuti adasintha pati zoyenera kuchitika nzotani tikadakonda ntchito imeneyo tikamapita kutsogolo kuita kugwiridwanso bwino kwambiri tikadakondanso mabungwe amene sali aboma ndi ochuluka ambiri amene bungwe la meki lidavomereza kuti agwire ntchito imene ambiri ayiwo ngochepa chabe ambiri sakugwira ntchito yotamandika ndinene pano pakuti mabungwe amene tikoza kuchita kwatchula ngakhale ndi mayina Oxfam Woleki Youth and Society akugwira ntchito yabwino Fedoma ndi mabungwe ena ngati Center for Human Rights and Rehabilitation amenewo ife tawaona ndipo tikugwira nawo ntchito amenewa sangagwire ntchito ina iliyonse yonena kuti atumikira anthu aulumali pamene
tisadakambirane nawo nkwauza zoyenera kuchita ifa tiudziwa kunena kuti kachitidwe kamene kamafunika koyenera kuti anthu aulumali adyerere ufuluwo kamafunika ndithu kakhale nzinthu zina zofunikira fa munthu waulumali zolinga zake zokhumba zake popeza uthenga zolinga zake zokhumba kufikira malo amene akuyenera kufikirako anthu akukumana nzosiyana ndi munthu walunga zonsezi timafunika tiwaunikire tithokoze kunena kuti mabungwe ena ngati amene ndatchula aja maboma osiyana-siyana mmene akugwira nawo ntchito mwina pa maprojekti apaderadera akufikira ndithu mabungwe a makoda maofesi amakoda komanso akufikira nthambi zija za bungwe la fedoma timati ma district disability forum kumeneko kuli magulu anthu aulumali pa boma akuafikira ndithu amenewo tithokoze kwambiri chifukwa cha ntchito imeneyi kuti sakutha kuphunzitsa anthu kumene kwa aulumali magulu osiyana-siyana aulumali pa nkhani zokhudza chisankho koma mabungwe ewa mukati muone ngochepa bungwe la meki lidavomereza mabungwe ochuluka kwambiri inde mabungwe ewa ambiri ayiwo ndalama zavuta kuti azipeze koma tunena kuti ochepawo amene alipo ochepawo bwezi akumathandiza kwambiri nkhani imene komanso tipemphe ku nyumba zoulutsa mawu nyumba zambiri sizikupereka uthenga moyenera kunena kuti anthu aulumali makamaka aulumali uja wakumva kuti amve nawo uthenga akumatha kumakambirana ngimene tukambiriranamu koma kumapezeka kuti okhaokha ngoyankhulana kusonyeza kuti munthu amene afuna adalembetsa kuti akukavota munthu amene iye akuyimira chisankho ngati munthu amene ali ndi ulumali wakumva sakumva nawo zimenezi koma mukaona bungwe la meki pamene limachititsa misonkhano ya kumaboma ichi kumakhala tukuti anthu onsewa alipo komanso anthu amene wachiyankhulo chamanja aliponso kumene amatifunsa ife amene amakoda kuti mutatikonzerako kunena kuti tikupita kulikoma tikupita kuchitipa tikupita kuchikwawa kwakuti timafuna mutatiunikira kumene kuti timpeza bwanji munthu amene akatithandizire zokambirana zimenezi ifeyo zimenezi kwa ife tikuthokoza kwambiri tikudziwa kunena kuti nkhani ndiyokhudza kuonetsetsa kuti democracy imene tikuyinena ikhale democracy yokomera onse sitingakambisa democracy yokomera tonse mdziko muno ngati anthu ena tikuasiya kumbuyo ndipo mpoyenera pamene papa kuti tizamitse ndithu nkhani ndi ya ufulu wachibadwidwe so tikamakamba za ufulu wachibadwidwe mpofunika kulemekeza ufuluwo kuteteza ufuluwo kuukwaniritsa ufuluwo komanso kuukweza ufuluwo zinthu zimene nthawi zambiri sitiyang'anira tikati kuteteza ufuluwo ndifakenso tikuwauza mabungwe osiyana-siyana anthu aulumali kuti ngati mwaona vuto mwaphwanyiridwa ufuluwo kapena mwalandira chiopsezo kudyerera ufulu wanu wotenga nawo mbali pa chisankho lopandali tiuzeni ife tifikiranso mabungwe osiyana-siyana ngati pano muchananena bungwe la Center for Multi-Party Democracy tikugwira nawo ntchito anzathu achisankho ochi komanso tiyamike kwambiri ntchito imene akugwira office ya Registrar of Political Parties mulembi wa zipani makamaka nkhani ija yokhudza zopereka za handouts tikuona kuti lamulo limene ija komanso kachitidwe kamene kaja nkothandiza kwambiri foti ambiri anthu aulumali amakhala opanda chuma kotero kuti iwo sangathe kutulutsa ndalama nkupereka kwa anthu wakopa kuti akawavotere lamulo limene lija kwa ife ngati bungwe la makoda tikuona kuti ndilothandizanso chifukwa lilithandiza onse amene ali opanda chuma chochuluka nda chuma chochuluka kuti akhale pa mulingo umodzi akamakopa anthu zimene zili zinthu zofunika ndifotokoze kunena kuti kwambiri tikayika mfundo zolozeka mu ndondomeko paliponsepo kuyambira kuzipani adindo osiyana-siyana mabungwe osiyana-siyana kuti zinthu zikhoza kuyenda bwino pamene tikunena za ufulu wachibadwidwe wa munthu waulumali ine ndakuyamika muna mutayitsiriza nkhani yathu ya lero ndi nkhani ya kupita chitsogolo mwakamba ndithu for the next steps imene tikhuzotsata koma kupita chitsogolo tiyende bwanji pa nkhani ya kulembekeza maufulu anthu amene iwo ali ndi maulumali osiyana-siyana makaga on the representation kumaudindo osankhidwawa ndimafuna kunena kuti tidawunikira kwambiri kunena kuti kodi tikuvutika pati mavuto ali pati pochita mwina kafukufuku poyamba kumalawi kuno sidachiteko kafukufuku mwachitsanzo okhudza anthu aulumali komanso chisankho maiko anzathu kafukufuku okhudza anthu aulumali ndi chisankho kuno kumalawi kafukufuku ndifotokoze kunena kupeza chenicheni nchiti kukhudza mmene anthu aulumali amatengera nawo mbali kapena amadyerera ufulu wotenga nawo mbali pa chisankho komanso pandale kafukufuku kuno sitidachite nchifukwa ndinena kuti izi mwachitsanzo kuti amayi nchifukwa chani akupezeka amayi ochepa amene akupikisana nawo aulumali zinthu zimenezi sidapita kafusa
olo ifa makoda sutudziwa kuti zifukwa zake nziti tikhoza kumangopenekera kapena kungomwinikira kumene kunena kuti amwina nzotere koma kafukufuku chamachita anzathu ena onse adziloza kuso kumeneko inu ndi ine mwina nkutheka tidamvako zoti chifukwa chana achinyamata sakutenga nawo mbali wochuluka pamene ali wochuluka mdziko muno kutengera pa chiwerengero koma sakutenga nawo koma bwanji sitichitako kafukufuku nkunena kuti nchifukwa chana achinyamata aulumali sakupikisana nawo timafuna soti tiyang'ana zimenezo koma zimenezi kulibe koma anzathu ku Zambia ku Tanzania ku Kenya pafupi tu kafukufuku amene mumpeza ndipo ali adapeza kale zifukwa zake pakali pano iwo ali kalikiliki nkumayika ndondomeko zokonzera mavuto amenewo ife tunena ngati bungwe la makoda ngati mlangiziso wa boma ngati mlangizo wa adindo osiyana okhudza chisankho tichite ku kafukufuku ndifake tikuzamaso pakuti popita chitsogolo chisankho ichi kubwerachi onse amene akuyang'anira chisankho amene akuchita zijamati election observation azamekonso bankhani ya anthu aulumali ncholinga chokuti apese uthenga oyenerera kuti uthenga umene utigwiritse ntchito kutsogoloku pokoza mavuto amene anthu aulumali akukumana nawo bankhani imeneyi tikunenanso kuti tiphunzitse mokwanira adindo osiyana bungwe limene udindo umenewu ndi wathu tauvala koma tunenanso kuti amene ali adindo ngakhale kuti iwo ndi mabungwe omwe saboma aphunzitsenso anthu aulumali mokwanira komanso moyenera ncholinga chonena kuti anthu aulumali akhale ndi uthenga okwanira okhudza malamulo achisankho akhale ndi uthenga okwanira okhudza kachitidwe kachisankho akhale ndi uthenga okwanira okhudza udindo wawo ngati munthu wovota udindo wawo ngati nzika udindo wawo ngati munthu amene akutenga nawo mbali pa chisankho ngati nkhani ya ufulu wachibadwiro komanso nkhani ya malamulo tikufunanso kunena kuti imene moti citizen and empowerment imene tikunena citizen empowerment komanso active citizenship munthu nzika yeniyeni yodalirika anthu aulumali mukhoza kwaona ngati kuti sakhala ngati nzika yodalirika foti uthenga amakhala alibe kumakhala kuti sadauzidwe kumakhala kovuta ndi zimene tikunena kuti pakati pano tikuyenera kuti tidziwe zonsezi tiwaphunzitse tiwapatse uthenga tichite kafukufuku nkuona kuti mavuto amene amakumana nawo ndi otani tionetsetse kuti iwowo pali ndondomeko zoyenera zowayika pa maudindo tinene pano kunena kuti sitingamakambe zonena kuti chitukuko chokomera onse fa chitukuko chimachokera ku ndale kumene sanga adindo makhansala amene amakakhala ku console nkumakapanga ziganizo za ndale aphungu amene amakakhala ku parliament nkumakapanga ziganizo zokhudza dziko lino ndondomeko za chuma mwachitsanzo kupanga malamulo ndi otimirira tikakhala ndi otimirira aulumali kumene kuja zinthu ziyenda bwino chifukwa iwo ulumali ndi amene amaumva awa anzathu ena amene alalunga amene amakhala kumene ku nyumba ya malamulo nkovuta kwambiri kunati amvetse kuti ulumali nchiyani komanso mavuto amene anthu aulumali amakumana nawo tikufuna anthu aulumali akhale kumene kuti zonsezi ziyambire ku mfundo zimenelo zipani zili nazo ndiye ndinene motsindikanso kunena kuti popita chitsogolo tiunikire bwino anthu amakhalira mbuyo chifukwa chani kodi tikamati Malawi 2063 chitukuko chokomerawo tichikwanitse bwanji kudzera mmene komanso kwakukulukulu tiyang'ane malamulo athu alipo malamulo athu ena amene mwina akuphinjaso ufulu wachibadwiro wa anthu aulumali tiyang'anire zonsezi mwina imeneko tsakhala nkhani ina koma mukayang'ana pali ndithu zina zoyenera kuunikira malamulo angapo kuphatikiza lamulo licha lalikulu komanso kuphatikiza malamulo ena ngofunika kwathunthu kwene komanso china chimene tikufuna nchakuti aliyense amene ali ndi udindo pansi pa lamulo lokhudza ufulu wa anthu aulumali agwirepo ntchito kupatula ntchito imene singagwirike ndi bungwe la meki lokhayi koma pali adindo ochuluka kotero kunena kuti ife ngati bungwe la makoda tipitirire kupereka chilinganizo choyenera ulangizi komanso tipitirire kupereka ndondomeko ndi kumakumana ndi adindo onse pokambirana nawo komanso kuphunzitsa adindo onse zokhudza ufulu wa anthu aulumali pa chisankho komanso pa ndale tikhalenso tikufikira adindo osiyana ngati zipani tipitirire kukambirana ndi bungwe la meki komanso mabungwe osiyana anthu aulumali kuti tonse tikhale pamodzi ncholinga chokuti tikamakamba za democracy yokomera tonse kuno ku Malawi ikhale democracy imene ikukomeranso anthu aulumali poyankha mavuto awo poyankha zolinga zawo komanso poyankha zokhumba zawo pamene tikupita chitsogolo pa chitukuko mdziko muno. Ife MBC tili pabale ndi bungwe la Oxfam pankhani ya of ndinu yosanzata makoda pankhani ya kulimbikitsa amayi aulumali
komanso achinyamata kuti achite nawo zisankho zimene zikubwera kutsogolozi timene ndikukonda kwambiri fa umanena kuti democracy yokomera aliyense chifukwa ndiyo tagline yathu timene tikugwiritsa ntchito ngati mgwirizano umene wa MOU yathu ndipo program ineyi ikuyankhulanso mu zinthu zambiri zimene mukunenazi komanso makamaka kukhudzana kwambiri kwa nkhani ya ulumali ndakondwa kwambiri ndi fundo imene mwandikambira ma statistics amene mwatulutsa pa nkhani ya amayi amene adapereka zikalata zawo komanso ndi amene avomerezedwa komanso achinyamata amene ali ndi ulumali amene avomerezedwa. Pamene tikutsiriza program yathu ya lero ndimafuna wauze wa amene ali ndi ulumali kuti ayambe ngati sanayambe ayambepo tsopano kuona dzikoli kuti lili ndi space kamene lili ndi mpata woti achitepo kanthu potumikira dziko lawo. Ine ngati wochokera ku bungwe limene libungwe ndi lawo bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda ndi bungwe lawo limene lili ndi mphamvu lili ndi udindo pansi pa lamulo la Persons with Disabilities Act lomenyera ufulu wawo ukaphwanyidwa ufuluwo utetezedwe kukweza ufulu wawo ndifake ndikunena motsindika kunena kuti kuchoka ku bungwe la Makoda tikulimbikitsa anthu aulumali kuti awafuse adindo nkhani ya ufulu wawo kuti ufulu wawo usaphwanyidwe awakumbutsa adindo onse aboma omwese aboma ndifotokoze kuti angakhale makampani ndi adindo angakhale mabungwe omwe sala aboma ndi adindo chifoti iwo ntchito iliyonse mdziko muno sangakwire osalemekeza lamulo la mdziko muno sizoona kuti mdziko muno pa anthu 12 pa 100 aliwonse nkumapezeka kunena kuti tikamakamba nkhani ya utsogoleri nkumakhala kunena kuti anthu aulumali ngochepa mukakamba anthu 12 pa 100 aliwonse ngambiri ndi anthu ambiri zedi kotero kunena kuti tikamakamba za chitukuko chikuyenera kunoti anthu amene wachiwafikire mukaona mona kuti pafupi 84% kapena 84 pa 100 aliwonse anthu aulumali amakhala kumudzi 16 wokha amene amakhala mtawo ndiye kuti ngati tikukambaso za utsogoleri wa anthu aulumali pandale tikambeso kuti kumudziko chitukuko chimene chikuchitika nthambi zija za chitukuko timati area development committee village development committee nthambi zimene anthu aulumali ngofunika apezekenso mmene mucha tikamakamba za kumabungwe amene saboma anthu aulumali apezeke kumene kucha tikamakamba angakhale kusankhidwa kokhala maudindo otsogolera mabungwe amene ali aboma mabungwe omwe sali aboma anthu aulumali apezekenso ncholinga chakuti ziganizo zimene zichitika kumeneko zokhudza chitukuko zizikhala ziganizo zimene zikukhudza mavuto anthu aulumali ncholinga chakuti ziganizo zonsezo ziziyankha zimene anthu aulumali akufuna kuti chitukuko chimene tikunena chikhale chitukuko chokomera onse tisamangotenga kuti ati inclusive development papepa ayi kaya inclusive development imakhala kunena kuti ndi chitukuko chokomera onse choyenera kuti munthu aulumali asasidwe mbuyo munthu aulumali adyerere nawo chitukuko chonsecho m'madera onse. Ndakuyamikani kwambiri Mr. George Chusiwa, Director General wa bungwe la Makoda amene anabwera kuno studio tikambira nkhani zosiyanasiyana amene tikukonzekera chisankho cha pa 16 September dziko muno amanga kukamba nkhani ya udindo wawo Makoda pa nkhani ya anthu aulumali komanso ndale kuti achitenji komanso kuti ufulu wawo ngotani komanso angawalimbikitsenji kuti atenge nawo gawo pa nkhani zosiyanasiyana makamaka lero timakambira kwambiri nkhani za ndale kuchita kupikisana nawo udindo komanso kuvota kumene zinthu ziwiri zikulu zimene atitambasulira Mr. Chusiwa. Ndikuyamikeni kwambiri Mr. Chusiwa chifukwa chopeza nthawi kubwera kuno ku studios. Zikomo kwambiri naso ndithokoze kuti tinakambirana nkhani zimene nkhani zofunika kwambiri. Tango yamba adukhaniza. Izi sitango yamba ndipo ndili nchikhulupirira kuti tipitirize kumakambirana chifukwa pali zambiri zimene toyenera kutambasula makamaka pansi pa lamulo limene komanso udindo wa Makoda komanso powunikiranso anthu mdziko muno komanso adindo osiyanasiyana kuti kodi tichitenji pofika ku ulendo umene tikukamba uli mkamwa wa Malawi 2063 ulendo umenewu ngofunika kuyendera limodzi kotero kuti ngati tiwasiya ena mbuyo ndikuti kumeneko sitikafika mmene tufunira kuti tidzakhale dziko limene lili ndi chitukuko chokomera onse kuti aliyense atichikwanekwane pofika kumeneko ku 2063 tikhale naye munthu aulumali tiyende naye kaya ali kumudzi kaya ngwa mwamuna ngwa mkazi kaya ndi mwana kaya ngwa chikulire kaya ali mtauni kaya ngosaphunzira kaya ngophunzira aliyense munthu aulumali
tikhale naye limodzi pa ulendo umenewu wachitukuko ku Malawi 2063. Nathokoza kwambiri Mr. George Chiusiwa, mkulu wa bungwe la magoda, kutikambira nkhani zimenezo. Zinalanga ndi Emmanuel Twala, tikumati tsiku lina ambuye akalola mukoma nonse. Is goodbye. Malamulo a dziko lino amatipatsa mphamvu kusankha atsogoleri. Ndi ufulu wathu kusankha makhansala, aphungu a nyumba ya malamulo, komanso mtsogoleri wa dziko. MBC ikhala ikupatsirani nkhani zachisankho. Programu iyi idzikufikani lachiwiri 8:30 mawa, komanso izibwerezedwa lachinayi 5 koloko madzulo.